chôn tiếng prom srai cọp bay trong trắp đập tê snang ơi bà ban đập hai cát bánh nhà rừng rật trẻ thla đập thọ bất cát sai mong ba rồi sợ bồn chọc đáy chân của dân thổi từ đầm rong non ơi cùng nịnh dây ni lưỡi chlang ơi chlang nẹng phong nơi na quăng lăng ngật lăng ngông khlaung ơi của dương cát nơi khlát to riêng tư cùng a hơi mong sai com nát nắng ơi mình cua mò cát hơi miên sập mây mà tha ruộng nghe cột mình pro nhập đập tên sna mò bật preng con thay lại
มนิ่งมนทอเต็งสนาสมอนุโมตนีสะสสังและปะเตปัญญังการสนับประทอได้ละอระเมกบันปุ้ยคือปัญญาปัญญาคือชีประติบบำเพลือไอเคินกาปัดนึกนองชีวิตชีวิตคือชีสัจทอบกโกได้บันเคยนึกสัจทอระเมกจะอนึกตกโตตั้งลายตั้งปวงสมอนุโมแต่นี้ชีปฐมไม่ปกบ้านไหนก็ไปทั้งไงไปเตะติดติดอ๋อปลดจ้าจ้าปลดปลดหอยใส่โจยมอเมาจุดเนาะปลดปลดเตี้ยเนาะไม่ปลดเลยจำติดเตี้ยจำใหญ่หึงเตี้ยเนาะสระจีปฐมขยมประกาศนำจะส่งเลือกกำบองกองอังเจลีกรบนันมาสกาจมพงเปรียประจุใบในปตรายรอดคือปตรอดมวยทอมรอดมวยนันซองขรอดมวยดาวิสกดีกิรเวชเจตลาดอกปงปูอดองอดอมประสาสมาดอยชีวิตสมัสการกระทวายบังคมจมพูสมได้เปรียกแก่มหาสมัยที่ตะปะใดกติกติสะบันเด็ดลงไงสมได้ประสังคณิยุในปริจินิจกรรมปิจีนังจีสมได้ประจาติกาวอดปตุมวัตเตยริจวรารามดอยสิกไรเกิร์เวเจทลาดอกปงปูมัสการกระทวายบังคมจมพูองครูเปรียญินวงเปรียเมกุลริจตนิพนมเป็งมัสการกระทวายบังคมประครูสดสวยเปรียมไตรซองกะนาคุณจักรครบครบองดอยสกฤติกิรเวจัตลามัสการกระทวายบังคมจุปโภลุปโอนจักรประเทียนกรรมวิธีมัสการกระทวายบังคมกะนาคุณจักรครบครบองดำเนินประวัติมีนวัติมีนกองประทับในเรียกกะในไทยนี่นั่งไอ้ปอเลยยืมสลับปทอติสนาไอ้จองสลับปีไอ้มีเนี่ยกำบังทอเด้ออดเมียนสวยตีฮะนะผู้มันบานเวงได้ทมาไปให้จีดับในตีเต้าในมนต์ตมนผู้เมียนแต่ละต่อตะเตียดอย่างยู่ดับตามเมียนนดให้ตกแต่ละนี่สำหรับลูกโอนจ้ะสำหรับกลอยตามเปิดเต้าเมาเนี่ยเต้าเนื้อเปรย์เวงปั่นแต่มือตกดูเนื้อไปน่ะเอาโลกไปจนดูนักขังปีแรงเนาะน่ะรถมันรวยตัดมิ้งเต้าตัวอบรมทำไมเนื้อขังกระปงฉางเนาะในเฉลี่ยตัวช่วยอบรมขมิ้นแบบแหลกตื้นนะเจนมาเว้นเตรียมเทเรนเป็นยังเนี่ยนะให้เจนมาดอกอะไรมันนี่มันนี่เงียบงงเขินมองไปเชียงติดบานมาดอกอะไรนั้นนะเลยมันนี่นะเจนเป็นนี่เตยแต่แก้วกระไรใบนักตีจังวิวาลนะจังบานมาใจมองเงียบงงติดเนี่ยติดตอนนู้นรู้ใจปลาด้วยงงนะตาเลยติดเตี้ยปลาเลยบ้านดันถึงไม่ตีแล้วในยีปีเรื่องทอยังเนี่ยสู้ตัดจัดเหยียดโยมติดตาหัดไอ้บานจีเหยียดโยมปวดบ่อสัตว์ปลอดใส่ต่างอ้อตามมือหมกเมาคืออัดโดหมกเตะตาใดตาใดอ่ะแม่เนี่ยน่ะเนี่ยหมกบอลบอมเปิงบอลนั่นคือหมกตาใดตาใดอ่ะน่ะหัดไอ้บานจีเนี่ยตาใดตาใดนั่งโจจัดบอลสลายบอลเตะบอมเปิงบอลรุ่ยรุ่ยน่ะมูลหัดสำคัญตีมุ้ยคือหมกปียืนยุลธาชีวิตระบายยืนกระไอพอดลดเตะกรุบขณะดุขณีได้ยืงบ่มเป็นบอลกรุบขณะจัดกรุบเปลกรุบเวลีมาปีตีมุ้ยยืงโยธาชีวิตระบบยืงนั่งไอพอดระลึกเต้ากรุบขณะจัดด้วยขณีได้จะมือโยมโยนสอบตามธรรมะนะตีปีนะได้ยืงบ่มเป็นบอลรวยรวยนี่นะมาปียืงบานมาอะไรนี่ก็ได้สาบอลตลอดตัววิ่งก้าวมามาดองทิพย์ก็เต้ากาบอลนะตีใบยืงบ่มเป็นบอลรวยรวยนะมอปีเมียนเสกใดสลับนี่นะเนื้อขำจองปลอกสัตว์โลกต่างอ่ะนะขมียนคลายไอจีงอนองติเตแม่เนี้ยนะปันมาสู่เหยียบโยมปดบ่อสัตว์นะเตียงโยมเตียงกระสองจิตูเต้าสู่ตะคลายไอจีงเกตะคลายสลับจีงเกอ๋อปันแต่พระหริบกุลพระหันพระยุกิวิจรเนปะเดบัตท้อเนปะเปรตท้อโลกอดคลายตีเสกใดสลับโยมดังโลกคลายไอเด้คลายเกิดนะตีปีเกิดปีเกิดมาให้ตาคลายไอ้มือเหยียบโยมแดดสลับทอรองไอ้คลายไอ้เชียงเกดมาบังเป็นบอลนั่นแหละคลายบาปสาธุนั่นในเย่เงี้ยสลับแต่คลายกรรมกำลังในกรรมปนกรรมมามัดนั่งวัวตอนดังแต่กรรมนั่งก่อเรือเลยนะตลอดทางกรรมจีกุศลบันดังท่าอ๋อนั่งกรรมละอ๋อนะดักกรรมจีอักุศลทางอักุศลปีขมกเทศบันเดียงดังแต่กรรมนั่งจีกรรมอักก่อนะจังยืนคลายแม่นคลายกรรมหล่อที่แม่นะยืนคลายกรรมอักกะ
ពីព្រោះសេចក្តីអាក្រក់នេះដែលយើងបានធ្វើហើយណាតបបីជាតិក្រៃច្រើនក្រៃគឺវាមិនបានបាត់បង់ទេណាទាំងល្អទាំងអាក្រក់និយាយមកគឺមិនបាត់បង់ទេឲ្យផលជានិច្ចជាកាលទាំងអតីតណាមកបច្ចុប្បន្ននេះគឺអតីតឲ្យមកបច្ចុប្បន្នបច្ចុប្បន្នយើងសន្សំល្អខ្លះអាក្រក់ខ្លះទៅមុខទៀតបច្ចុប្បន្នឲ្យទៅអតីតអនាគតខាងមុខតទៅទៀតអតីតឲ្យបច្ចុប្បន្នបច្ចុប្បន្នឲ្យអនាគតឃើញទេ ណាគួរខ្លាចគួរកោតណានៅទង្វើអាក្រក់បាបញ្ចវរិយផ្សេងៗដែលយើងប្រព្រឹត្តហើយតាមរយៈផ្លូវកាយក្តីតាមរយៈផ្លូវវាចាក្តីតាមរយៈផ្លូវចិត្តនេះក្តីទោះបីជាតិក្តីច្រើនក្តីនឹងយើងវាចាណាសំរួមរវាងប្រយ័ត្នទាំងឥន្ទ្រីសង្វរៈសីលសង្វរៈសំរួមរវាងប្រយ័ត្នក្នុងសិក្ខាបទរបស់យើងនឹងកុំឲ្យសៅមកផងសំរួមរវាងប្រយ័ត្នកុំឲ្យបាបអកុសលនឹងចូលតាមរយៈផ្លូវភ្នែកចំពោះទីជាដាក់កាយចិត្តនេះផងដែលប៉ះទុកតា
ហើយយើងត្រូវមនោះជាមួយនឹងរឿងហ្នឹងបដិខៈណាថ្នាក់ថ្នាក់ជាមួយរឿងហ្នឹងបាអកុសលចូលផ្លែកាលណាសោមនោះសบายចិត្តពេញចិត្តឆានរិយកៈលោកធរចូលផ្លែកឃើញទេណាសត្វតែតួអកុសលទាំងអស់ហើយអាអកុសលហ្នឹងហើយជាណាហេតុនាំឲ្យយើងធ្លាក់ចុះក្នុងអបាយវិបាកឲ្យផលមកវិញជាតុអានឹងចឹងណា ណាចឹងយើងគួរគាត់បីខំប្រឹងចម្រើនសេចក្តីល្អសន្សំសេចក្តីល្អខ្លាចកម្មបាទបញ្ចវរីដែលយើងធ្វើហើយអត់បាត់បង់ទេញោមហើយកម្មនេះយើងធ្វើតិចប៉ុណ្ណោះពេលទទួលផលវាច្រើនឧទាហរណ៍ថាយើងប្រព្រឹត្តហ្នឹងមកប្រព្រឹត្តភ្នែកណាប៉ុន្តែយើងទទួលកម្មមកវិញវាមិនមែនមកប្រព្រឹត្តភ្នែកដូចយើងសាងកម្មទេណាមិនបានអាត្មាថាចឹងមកលើកជាឧទាហរណ៍សម័យព្រះព្រះអង្គប្រុសអំពីព្រាហ្មណ៍ណាដែលគាត់សម្លាប់ពពែណាបោជាយញ
ngày mỗi cọt vô bà bè một trăm rồi các bạn chứ riết là ao co bà bè nó à. Miền bà bè môi nó môn là cây lơ cả bắt đã ao co với sao ấy. Sao ấy. Vì sao ấy bị dùng hay priêm nó chó xù à. Hay đấy bà mẹ anh cả bắt đo co hay sao ấy nà. Nhóm sao ấy đi vì bốc nhóm cận thà nè anh cao ạc cắt co nhóm mà lâu đi cứ nhóm sợ bài chất thật nhóm bạch qua vì lơ xa tay mà chiếc năng thịt thì nhóm rút nà. Căm rồi bọc nhóm hời rút cái lên cắt cái bao chuyện đang hay chọc trong chuyện này ban chỉ nhom sới bị buộc nhom ọt cắm hãy cho mấy ban này anh giống ban chỉ nhom giống bị buộc nhom sai và nát này anh nè bị buộc này anh đang mau từ tua cắm thay chỉ nuốt nhom này anh cắt co nhom mà lâu nít tàu mốc kia đang cắt cái bao này anh đối này anh cắt cái bao nhom mà lâu đang chân thấy nhé nè chân priem chặt vào làm cao sẽ đây sòng quay tọt sọt rụn thốt hệ đây out tập bắt sợi tay sang phải chen nhẹ nó có là lật lẹ nè hệ đây out tập bắt miên không luôn lẹ khai ba khai ba priem nè không cần nặng nè chặt vào làm nhẹ rồi lật sợi tay nắng rồi lật thao nó cầm đi miên bật bật cọt mềm chân khi nhom mình sầm lấp này anh thế nè bà pe nó thắt bật tuột bay chỉ priem mình sầm lấp nhom có nhom trâu tại đại cả ba trong ngày nắng bị buộc cầm nhom vừa trâu ọt ngày nắng hại tại thế khi miên nè nam mà sầm lấp này nè anh mình sầm tay chồng khi nhom oi hàng mát oi nè bầm rau ấy từ cà pì miên cà pì chó về nè nhom nè từ si smau cả ba nè đom thamo nó vừa tẹt mạnh từng ngày nó ọt liêng vong bay cả thamo nó ngó trâu chỉ tẹt thamo nó đại cò lẹ bị lừa cả ba còn nặng nặng cái nhé chương ba thamo xa từ chợ thà mà bờ sân chỉ nẹt miên dọn sạc thả nặng tu này ti môi chìm nôn hay cọt chặt sạp hay bị chà ná nè mà lại xong là dương ai ở đâu chỉ sọc được cái địa bàn nẹt là rồi này nấy cọt cật thật cọt thấm anh ọt chà thì họ là anh chỉ phải thiên nhiên tập ở đấy là anh chỉ nẹt thông chưa cổng pu này kế anh chỉ nẹt đắc non lô tầng mũ anh chỉ nẹt đắc non và tê môi tầng mũ anh chỉ nẹt đắc non thì phục lộ môi tầng mũ anh miên tại hiên ca pia xoay xa anh miên cặp lương thông cặp lương tôi ca pia đầm là tranh từ nam mò na miên là ai chia ba anh bạn thì vấn tay nẹt lệch thả là cặp lương lấy ca pia ban tầm mà hay mà nút kia dương đây mẹ nế là vấn tay ọt ca pia ấy bán cà pì cầm lăng cầm bàn thế, tuột bay chỉ nẹt khăng miên ẩm nai con na cả đói con mình ai ở rốt rốt cái phát ẩm pì cầm lăng cầm này bàn lại, mấy bàn tham thải trắng lơ chia thì họ đôi bẹ mà mồ cờ liền nhôm score và mồ cờ liền đấy, nè hay và mồ cờ liền lột xa thì sao xa, nẹt score, cười từ tao đủ với nó, ta score mà là đồng lột xa mày dùng mày bỏ, và mồ cờ liền ở cha này, ê tắt cái kẹp bò lô hàng ấy đằng ấy. Thằng rịch
ណាអីតតកៈខាងរិទ្ធព្រះស្រីបុត្រខាងបញ្ញាអកៈសាវៈស្វេញអកៈសាវៈស្ដាំយើងធ្វើបន់មៀកកបោជាទី1ព្រះអង្គតែងតាំងអកៈសាវៈក្នុងថ្ងៃ15កើតពេញបរមីខែមីនឹងដែរប្រជុំចត្រង្គកសនិបាតនឹងតែងតាំងអកៈសាវៈស្វែងស្ដាំឲ្យសម្ដែងអវតារទាំងអស់ក្នុងថ្ងៃនឹងណាទី2ព្រះអង្គដាក់យុសង្ខារយើងតឹងធ្វើបន់មៀកកបោជាហើយណាហើយប្រមុខកលៀនអស្ចារ្យនិយាយរឿងយើងអស្ចារ្យណា មានណាអស្ចារ្យប្រហែលប្រមុខកលៀនតែសំដីបដិហាហោះវឹងទៅអបុជ័យមហានរុទៅភ្លាមណាមកប្រព្រឹត្តភ្នែកណាណានឹងចង់ទៅឋានលើទៅឋានលើវឹងសំដីបដិហាហោះវឹងវឹងវឹងស្រួលណាណាលោកចំណន់នោះបើញាតញោមមុនទៅសង់កទៀននៅតាមខេត្តអីមិនបាច់ជួលឡានឲ្យលោកទេតើណាហើយស្រួលចឹងណាអស្ចារ្យណាហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណឹងទេរឹតរបស់លោកក្នុងថ្ងៃមួយនោះព្រះអង្គប្រមុខកលៀនថាផាន់ទេភៈកវិបបិទ្ធព្រះអង្គនឹងចម្រើន ខ្ញុំព្រះអង្គមើលទៅសัตว์លោករងថ្ងៃនេះដូចចិញ្ចឹមជីវិតប្រឹងរស់ស៊ីលីសៃរៃពុនសន្សំលុយកាក់ប្រាក់កាក់ព្រលឹមចេញប្រលប់ចូលឈឺជាក្រៅរងាដោយពិបាកណាស់ព្រះអង្គអញ្ចឹងខ្ញុំព្រះអង្គចង់ណាលើកផែនដីខាងក្រោមអាសត្វកដាលហ្នឹងអាដីដែលមានរស់ជាតិផ្អែមហ្នឹងចង់លើកយកមកដាក់ខាងលើវិញហើយមនុស្សទាំងនៅលើផែនដីទាំងប្រមាណហ្នឹងចាប់ដាក់លើកុហកបស់ខ្ញុំព្រះអង្គមកខាងយកត្រឡប់អាផែនដីណាដែលមានរស
liền tại tuột bay chỉ khăng còn nâng cả đau hay mà nu ra ngay miên che họ đôi sao mày pre hay nào mày đấy họ bán họ chỉ dồn họ ấy nữa mình họ tục luôn này cả đời nè nè nên à ở cha còn nâng mình sao mà mua cái liền phở phần phở mua cái liền tí bẩm phật tử khăng còn nâng cả đau tại rốt mình rui tầm pi cầm lăng cầm trâu trâu từ trăm rồi nó bay tích bởi chăng mình pan còn có nó bay tích nè mình khăng còn nâng cả đau cái nhất chắc là quay được mai trong phải chạy thả này dương cua khai ở quay để chiên chiên kê nó cứ khai cầm lăng cầm nè cầm để dương mình toàn sáng dương cầm sáng nè cầm để dương sang hơi nướng dương không tăng sang cầm lọ thay nè vì ọt son kia ban tới phần tăng sang và cho tao và cầm chắc nuôi du du tới nè bởi sân chỉ dương sang cầm lọ thì bàn cháo đôi của một cái liêm chẳng á nè vì ai cặp và thay à cầm chắc thì bàn nè cặp và thay bàn khai vì mình son kia rui đôi dương chỉ bẹ lôi tới bắn nó về cắt và thay chiết khai đôi của một cái liêm nó tao tam bất cam bằng lộ nó tao kể vay tam rồi chiết còn là kê sầm lấp tao tam rồi chiết đôi của pe nó chắc tam rồi chiết nè buôn rồi cầu sao phẩm buôn chiết trong cái chiết trong cầu nó mò thịt mò bạch con nó tam rồi chiết rồi nè phẩm mô cờ liên con ông copy đây cá tam bất tao kể quay tam rồi chiết được thì ban là hai ấy ban chiết để lột sập nó chiết tim rồi ở đó tam rồi đời xa để lột ban sầm lách chiết ra rồi hòn nè ở chiết trầm nắng ạ chiết tăng ạ chiết răng ạ chiết thăng ạ mè rồi nắng lên cao lên chắc lên chư lên sập tao chọc cầm nó tao phớt ở lột được thì nè chẳng ca sang sẽ cái lò nó được thì nè không tăng chậm ra sẽ cái lò hỏi ban chờ นั่นคลายตังเวอกรอกได้ยืนถือให้เอื้อให้มันนั่นธรรมดาจ้องนิยายปีเรื่องประวัติบ่เตียนน่ะดังประวัติได้ยิดังคลาดได้นะบ่ทลอบสดับทองมาบักดังให้บ่มาทลอบภาษาเลิกเอาสดับได้น่ะปลาคลาบ่เตสรามบ้านบ่เตียนมันสกจัดอ๋อมาตักปลดต่อเตได้คนปลดออกบ้านอ๋อตำลวดเตดอกเตียนมาจังได้คนเอาปลดน่ะนั่นดักอานิสงก็ได้นาเป็นตึกเป็นใดจิ๋น นะนั่นตามปัจจุบันนี่บอลกุศลวิสัมรัชนั่นจัดบ่ยืนนี่แต่ยืนโยมมาดั่งจังหายยืนดังเอาจัดจิตคลาเต้าจังดุดดกกระดอยมันดกกระดอยบอลนั่งเวบานหายบาดหายแม่เนี้ยอันนั้นจังนะให้มาในยี่ปีประวัติดอกเตียนนั่งเจ้าเปรียสมาสามปศไงมุ้ยฟองสมได้ประทอดเทศนาเรียงรองไงปอลสัตย์สารจัง เอาแต่ไงพอสัตย์สารไงผมไปเกิดไงดับปรางเกิดไงผมไปโรยฟองสัมได้ทอดเทศนาปรองบริษัทพองปรองแกะซาเวะพองไปปรักชันพอดหายสัมได้ทอดเทศนาหลอดพอดตรองสัมได้น่าแต่ตัวพอดตรองหายโดยจับสับครบสัมระแต่ตัวเหลืองเงี้ยหรือเสียล้างจับปรองสัมได้หลอดตัวคนนี้หนังไทยนั่งจิตเล็กแต่เวนหายปองชกปะเอาแต่ไงหรือเสียจิตเล็กปองชกปะโดยไล่แต่ไงนั่งจิตไล่ นะพระองค์สำแดงทอดเทศนาตั้งปีปรักหลอดตุลคณีนังเมฆนังวุ่นละงัดตาเฮ้ยนะรอดองเอาตลอดซีลติดพระองค์ชกไงนั่งจัดยุบนะยุบละงัดมือเฮลเลนเคยเนี่ยพระองค์เอาแต่ปรังสำแดงไม่บ้ามันชกขอกตุ่มหลอกโดยซาพระองค์มือตันิสัยสัตว์คลาสนั่งกระโปรงตัดสับทอน้องพยองจัดรีบตันหนังบานสำไรทอนะสลองซาเวะคลาสนั่งรีบหนังบานอนาคีซาเวะคลาสรีบหนังบานสักตีซาเวะคลาสนั่งรีบหนังบานซาตา นะคลาสรีบหนังบานอะระหัดเมื่อเติมเนี่ยคลาสจัดบานสำไรทอถนัดนี้ถนัดนี้ถนัดนี้กรุ๊ปคณีอะระหัดจังพระองค์อัดชกปรังต่อสู้สำแดงเธอไม่เอาโลกบานสำไรทอซ้ำจังชก
ណាហើយមើលតែយាយយាយមិនដឹងកំពុងចិត្តបានសម្រេចអីខ្លះទេណាណាណាណាណាពេលនោះព្រះអង្គគង់សម្ដែងអញ្ចឹងមើលអត់ឈប់ទេពួកព្រះអង្គមើលនិស័យសត្វហ្នឹងសត្វខ្លះរៀបនឹងបានសម្រេចថយអញ្ចឹងសម្ដែងតន្តិចទៀតគឺច្បាស់ណាស់នឹងសម្រេចថយអញ្ចឹងលោកតស៊ូសម្ដែងខុសទម្លាប់យកហើយនៅតែសម្ដែងហើយមើលគ្នាឡើងឃើញងឹតអញ្ចឹងចំណងនោះមានពូម៉ែតែណាយកអត់ក៏ណាគេប្រើច្រឡំអញ្ចឹងទាសីម្នាក់កើតចិត្តជ្រះថ
ដល់ផ្ទះកាយលិចកាយកាត់បានចន្លោះពីដើមយកមកដុតដាក់ពីមុខព្រះអង្គសម្ដែងធម៌ទេសនាភ្លឺចែណាមើលគ្នាឃើញណាហ្នឹងហើយកើតចាប់ពីហ្នឹងមកបានណាមើលគ្នាឃើញមកនាងសម្លឹងមើលតើចន្លោះរបស់នាងនឹងស្រាប់ធម៌បើដល់ជ្រះខ្លាបើដល់ស្រាប់ធម៌បើដល់ជ្រះខ្លាប្រសើរហ្នឹងណារហូតទល់គ្នានឹងនិយាយកាត់សេចក្តីនៃរូបមកដាច់ចោលផឹងទៅសោយសម្បត្តិទឹកក្នុងស្ថានទេវលោកណាវិមានរបស់នាងផុសឡើងនៅក្នុងស្ថានទេវលោ
say chi bị say cứ pê để trầy là quần lư tranh bị phật sa bị miên bắc nên nó cứ lư chèn chay đôi nhôm khơi phơi bằng bằng pê nhá vừa lư plẹt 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 chẳng ngay nhóm vì miên bắc nên nó chăng là quần lư tranh mau nó plẹt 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 tranh pi vì miên nó đôi phơi anh là ở cha na nhiệt nhôm bàn khơi cả nó nẹt na tàu chìm mà quá dễ cả nó là ở cha na vì miên bắc nên hay quần lư cứ bậc cai bắc nên nó cứ lư khóc bị tê bắt thì đa bậc tê cứ xa nè miền bon sát na nhiều mơ mạch trăm từ mơ tê pa thế đa thì mơ ra mà nục nia dương nè nè nam miền bon cứ sát mơ con rồng đang đằng miền còn miền nè sát máu cứ sát trẻ thì họ được bon sậy nè máu cứ sát trẻ nhưng mơ con rồng đang miền này mình ọt đấy mơ cứ thật sát kề nè miền bon cứ máu sạch cỏ so riêng cỏ xăm từ kia cỏ hóm cứ mạch sọc mà sọc nè sát mà chọt còn mau trẻ riệp rọt đấy nè nè ngài sát mà chọt nè tật thấm ánh gọt bạn mùi đấy bạn chỉ bật coi là gian này sẽ tay lồng o pram nâng lột xong tay ta lồng o sọt lồng o sạch lồng o quay nè cơ nhé nâng à chẳng xa hay nẹ mình bón cư bà tha mau bón chẳng ọt chăm bạch bà bạc tập tay mà mau pi mau thấu tự ốt sọi nhẹ nháy ngu tự tật hay sạch sọt nè ọt bạch chăm liếp kèm liếp mà sao ấy chơn phong phát tập bê mọt thì tớ xa chè mê nế ư nè nẹ khoa bón này dây bà tha bà mau bón tờ si ca kê mà rôn nâng thấu chẳng nai pê pi bày mau tự ốt sọ nó pi mau đâu nè mà đo tẹo vây nâng quay nè liếp bê mọt này khla phát ảnh chào này khla hay vừa khoa bón phát ảnh chào nâng quay cu lấy cu cát ọt mau nha mỗi bàn con ai mỗi bàn bọc lâu rồi thì họ nè ngài họ phát ảnh chào nâng vừa ọt thấu khá nha vừa khoa nhu khoa bón nè thắng là mấy cu ọt xa à khoa mau vừa khoa nâng ạ nè hãy đọc cua anh cháu này sát hay mơ đồ đồ việc mà ở khu này hói nè liếp ở mục này xo sát lấn bà nà con này không bà bộp lẹ mà với ọt mà ở khu này nâng ngay miên mì mà nè mà anh dây chấm xe quật không mặt còn nè co quật với khu máu liếp xo ở thầm mục hãy đòi chấm ngay cỡ mà ta tìm mà đòn tiệt quật yên đó yên ngay nằm đặt mục cho lâu đòi chấm nè rô ngay cỡ mà tết bay tẹt nằm tiệt đâu mà tiệc bài tiệc năng tiếp quạt chạm hồi ta để cột nâng máu đằng sòng dài dây đường này nè chẳng ngày nắng quạt liếp tăng mốc liếp tăng cái chân cò đò liếp mốc liếp cái chân cò so sát với nó à cái chương này mau phịt nè liếp ta lỡ qua hạ cồm để tiệc thế chân tròn phải chạy thật bởi màu khoa bọn nâng vừa tốt bay chỉ trong trong tóc tay giang mách có vừa ọt lọ đôi nẹ kê màu miền bọn nẹ kê miền bọn cứ lọ tàng rút lọ tàng sọc cập hiếp lọ tàng phẩu chật nè vấn tài ca một từ tu lập là lớn đi ở đôi kia thì nè khắc ban sẽ cái sóc này trọt sầm bát nè khắc ban sẽ cái sóc này rụp sầm bát nè khắc ban sẽ cái sóc này cả rụp kia sầm bát nè khắc ban sẽ cái sóc này nhiệt sầm bát nè ban khóc kia chăng nè khắc sầm bôi nhiệt nè nhiệt năng chui trong trái ban sẽ cái sóc vấn là ở sâu miền trọt rụp mình sâu lõ nè khắc ban rụp năng lõ sờ bay chất tư nam mô na kê từ sao kê sờ lan kê ở nát châu chất có sờ bay tư nè nè khắc ban rụp lõ bắn sâu miên trót bắn sờ bay plau chất sờ bay nè plau chất nè đây gồm đai chết thơ của bạn chất côn gồm chết đai thưa của bạn chất nhiệt mất gồm đai chết thưa của bạn chất sờ bay plau chất sờ bay khóc khóc bị khỉ mẹ nế sau khi phao khóc khóc khỉ rồi ngày mẹ nế nè khắc miên trót bắn ấp sờ bay chất tại tại tao con thơ của bạn chất tao bảo mình con thơ ơi của bạn chất âu nguyên này nó giống đấu thì họ nè bạn chất ở lương âu nguyên thì họ nè nè miền trót bằng ọt sợ bài chất nè khá ọt trót bằng tay nè sợ bài chất nè khá ọt tàng trót bằng tay miền nhiệt kì do chất tục đặc nè khá miền trót tay ọt miền nhiệt kì nhé đòi xa ca sẵn xong dương rò ngay ni vì sẵn xong tờ tám ca sẵn lãnh châu chất nhiệt nhôm rò ngay thơ phò miền đôi khỉ nè thơ hai miền đôi khỉ nè bền ấy cô bé sầm đây ta hai dạng nát, phò dạng nắng,
chăng nhiệt nhôm cho chất nẹt khác cho chất hai cứ ca đặt bạt lô nè thưa bọn ao tiền tao mau ở lâu nó miên trọt trời mẹ nè nè bắn ớt sả lanh cho chất sạp thò ớt sả lanh cho chất sạp thò nè hay à chất nó ớt cho chất sầm át chất thưa tô sạc chất nó cao nhiệt nhồi tịt khăn nô bỏ ớt khăn hướng xây tế khắc và lâm lắng khăn đầm mòn này tiên không tên nâng bởi dây dây nè sọt rè bỏ thế nhé chăng đó khăn đi khăn nô chăng tao mau ở lâu nó chất với ớt sâu sả bái rú co với mình sâu sả nè khăn cháu ơn rú bà cọ nhôn chả nằm mà nè mà bà chạy ta chẳng bẹt lục xong đây mà bà chạy thì chọn rú xa có mà xa khăn cọ tư ảnh à cốt thì chết bàn rú xong bạc xa thôi nên chẳng á hay chọn xa tới nhóm chọn ngớ mục thơ mà nè bạch tê nè nhịn nhôn mục thơ mà nè à dụ tam bật tâm bà thơm mà chết ấy nhôn nhôn mà chua khăn mục nè thấu xo cho bông bọ băng xây ở hai mẹ nế nè nâng bà tam thom mà chết nó nè phần là lâu nó dương mưa lên đắng á nhiệt nhôm ấy chật sập hay sọ nè clắc chật ta mới sọ nó mau cấp mình nở bên mọt ấy xu rồi nhôm mà dụ của ma nó cả ná tâm chật phải em đây còn muốn sọ tâm chật phải em nè nâng sờ lạnh có sờ lạnh nè nè ná sờ lạnh như ruột chiêng khuôn ấy tiếc chẳng bằng tre lục sầm đầy thành nát thệ áp tạ sầm mang bầy mắng sờ lạnh ở quấy sma được khuôn nâng của ọt miên sạt lục nè nè sờ lạnh nè nên sờ lạnh thì đòi lột xua tới pê khắc phu tầng lột bằng tiệt là mấy bạn sọt màu xa mấy dễ chật thì em hơi cả nam đăng đá đi con cả nam đăng đá lục của anh thoa mà chiết bọc cả nam hứng sợ thoa mà chiết mà tất liếc bay đó là tôi bay lột mình tôi lột liếc và lột đăng là thoa mà chiết ta ha sắc so cho bốn á mẹ nè dây nâng thoa mà chiết nè à lớn này dây rương dương à khai cư dương khai còn lăng cầm nè nè hay nè dây bị bỏ vặt đặt tiền nâng chân à dây chọc còn mọi nông mày đó là pê lăng tờ can than su nè miên rụp sầm bát xa không phải bị tê bát thịt đa đặt tê đặt tê hái nè dây cắt sẽ cái đây nay rụp mau nè tê và bắt đặt tê cho chất nè sờ lanh nè tập đau khi này chừng này khi này tê và đá bên thom và đà nè nhổm chắc bàn pê lục sầm đây tập than nâng than lên cam nè mình đây thật đau khi này nè lấy nơi non cam mà phục được khi này nè cao chắc chưa sập được khi này còn là thay dụ cao bọc kia nó quen chọn ti môi miên bồng man nè pram rồi chăn tập chọn ti pi một con chăn tập chọn ti bay một con pram rồi chăn tập nó non sờ to nó bị đỏ nó miên sập đầy chưa bạn còn là thay dụ nó quen chương dương bắt đây nó sau thì phò được khi này còn là thay kia sau giờ hai chỉ tập phò chỉ tập à phe là nặng tập cam phò trâu cả tập ru cả tập sầm lên cả tập nè quay quay cả tập khóc vì dương tập bàn đằng tê nè bắn tay nâu miên là rắm nè bắn để khẹt bắn này tê và đá chờ năm chưa nè ao tập pe nai chặt khăn cào pleem nè ở ai nơi bàn tê nè tơ tay sình dọc chọc chạm một liềm nè chấm bắn xua là ta tê và đá chặt khăn ấy ta khăn ta đào âm khnì á nè nơi chặt ta đào âm khnì nơi chặt phải chạm khnì chấm hay chờ năm mơ ao tập riệp nâng ọt bón cứ nè bắn như vậy nè bạn nhớ sau xua luôn nè bài nhớ ứng cứ riệp nó ọt bòn nè nè cái ao hai chẳng tì quả đá nữa nè thay nhiệt nhôm nồng mộc thay nó sợ nẹt lọt tàu được cái nè à pot có lọt tàu thay ấy à pot có lọt tàu nè đôi khi và tầm máu dòng say mạnh mạnh cái bàn tầm màu là nè đấy nè chẳng phải chạy nhiệt nhôm thà quạt đạn nó viền tô rồi mạnh bàn thay thà tầm màu than xua của dương lọt tàu màu mà nuốt của dương lọt tàu tệ chan của dương ọt đắng nhà pro hoạt đạn nó viền tù vơ tàu vơ mau đôi chuyện đây để nó chọn là con là tên vơ chọc vơ lá vừa đâu là con là tên đó chẳng bàn pre lục không bằng rốt kịch ở phía chiết chỉ riết chiết thị mẹ là nạn chiết cứ ca cao cao hơi chặt hơi chư chư hơi sập cao chặt chư sập cao chặt chư sập và ở tàu nào rồi đâu được nông phục bay ca mà phục nó rốt ở rồi kịch mình phật ở phía lồng buồn phục bay nè chẳng bàn pre lục bằng nè sự mà thị nó vía bạn để bạn chỉ mùi vị địa sự thi nó tàu bạn để bạn chỉ mùi bản nhà nè thưa bon miền sự thi nó tàu rùm chỉ mùi bản nhà nó vậy nè thưa đòi bản nhà nè còn thưa nè tam khné còn thưa tam cả vô tàu thưa tám bản nhà xây cả đòi dương thưa bọc cọp một cọp bò chỉ nuôi chui đôi chỉ chăm chỉ vật phải chăm ngày nên cả đòi cả tới ti bằng bản nhà ca thưa bon bằng pin của sáu cả đôi khné cả tới ti bằng bản nhà cao tỷ ca ấy cao bản nhà cao tí cả sạp tỷ mối sạp tam dạ bản nhà mẹ nè bạn nhá cao bị cao sẽ đạp tỷ phí phiêu và niệm bẹt mẹ bạn nhá cao bị cao chậm ra ấn tỷ bay chậm ta mẹ bạn nhá cao bị cao kịch mà tâm sầm đầy giờ tôi chạy hời nát nhiệt nhôm mơ tôi tốt khởi nha lâu dương thì dây lương dương này cao ip để niêm sần dốc cho cha bị than tê và lố mà cao chi mà nô nè cao chi mà nô miên nè a thì xong ốc cha trong thà rút sầm bắt bọn niêm pê đào từ nam mau na thom mà chiết tam thom mà đá dương cục kia tông bay nẹm miên ru sầm bát sa giang mạch cả đói tạm mê là ngất háo dương mưa kia lên khơi nha mẹ nè
nè mơ lên khơi nhây bạn nào bờ nẹt sáy riêng so tết dương ai mơ khơi so trường trường mò nè bạn bờ sáy không ao lửng ngất đôi chân dương rồi ngay đi chân không ai dương này thà khơi sập sai chân kê đá bạn nhiệt nhôm nẹt đồng bánh mấy thế chân giờ sớm bờ nẹt sập sai đôi nẹt gặp phong sư ấy xua nhôm sai chân miên nẹt sai chân này lược đáy ngọc đi sập sai chân bạn đỏ pe mơ sáy tôi vừa ấp xong đường chân sao nhôm bờ pe giúp bạn nhôm mà khơi thằng mình nè chân đừng ao นะจังนั่นอ๋อในยืนโจจัดถือไอ้น่ะตามคลีให้ไปคลาสโดยธรรมะไปเจาะทาน่ะยืนโจจัดน่ะดำขมาวยืนเต้าดำรำมู้น่ะสำรอกคลูนยืนเต้าดำเราเข้าเอาในยืนอดโจจัดกัดเข้าเอาดำเราคลูนยืนอดโจจัดกัดมู้ดำเราเข้าเอาน่ะมีในธรรมะอยู่เลยเนาะมีในถ้าวัดปะทอบักเกมเอาตกใบชีวมันเต้าหนึ่งเรื่องยืนกัดเอาจ้ะ มันคอมสำรอบคลูนเธอไม่เอาโดยตะกี้น่ะเอาไปเต้าเกย์น่ะเอาไปเต้าตามเกย์อันนั้นจังนะตกไปบวกข้อตกไปในตุ่มเลี่ยมตุ่มรอบบ่ไอ้ยังไม่ตะโกไล่บ่มทรอบจังกระดอยคอมปรังสำรอบคลูนเธอไม่เอาไปเต้าตามเกย์เอาไปโดยเกย์น่ะนั่งให้ยืนดำกระบาดยืนดำดำหมู่ตกไปหมู่นั่งเต็งเมากับเปียบเบิ่มเท้ากับคอมปรังดำกระบาดดำดำหมู่คอมปรังสำรอบคลูนดำเราเข่าเอายืนอัดโจจัดกัดเข่าเอานั่งดำเราคลูนยืนเมียนในทำไม บ่วัดปะทอบ่เกมาโดยดอกบุญกมแพะกะดอยโดยใส่ใส่กะดอยจ้ะบ่โจลมาบ่ปั้นยืนแก่วัดปะทอนั่งไอ้เต้าจีระบ่ยืนอันนั้นบานปะแก่บ่กมแก่คลุนยืนไอ้เต้าโดยเกยืนแก่บ่เกอเมาบ่ยืนตอนนี้อันนั้นบานปะแก่บ่บานปะแก่น่ะปั้นมันจังไงนะยืนโจจัดเพื่อคลุนยืนไอ้เต้าโดยเกไปคลักเพื่อโดยจังเลือกเกบ่เมียนไหมก็น่ะโดยเกแปะเข้าแปะเอายืนกัดตามเกได้ตีหอถ้าเข้าเอากี่กัดมากี่นั่งสอบสับสอบไอ้เหล็กบานบัดเจ็ดบานมากระนัดไอ้บ
có mưa khơi mưa khơi cho mặt chạy bàn bài chân với đôi chùm lại nhổm đó là đôi tôi chùm lại rồi nòng cái pì đấy cả hãy rút ban rút sầm bát xa hãy miên bảy nhà sầm bát phong chạ khổ này có bảy nhà chạ khổ này là mình tâm tài rút sầm bát lọ tế bảy nhà sầm bát cần niệm ở vùng về à dụng mà rồi chiến ấy ở vùng về nhé đời xa ấy đời xa bồ chia bật tít bật thọ tê sa ca bồ chia thom mà tiến ban mà quên đời ấy đời bảy nhà mình chân là chân niên miên bảy nhà chạ hơi ở vùng về hãy bảy nhà chạ khổ bằng niên này phne bằng niên à dụng mà rồi chiến ấy có ở vào vạn tà rồi lưu cho bạch chơi lưu bạch chơi và nè nòng ru ngày nè được sau miền bài ta màn tê miền tập bị bài nhẹ tê bỏ nè nè ngà cứ nè miền bón cứ ở trăm bạch bạch thay mây tập bỏ cứ nâu tập lưu cho bạch chơi nè niên à dụng mà rồi chiên hay nâu tập lưu xa nè mình chặt trộn trộn được dê vì xa kha ấy nhau mớ nè dụng mà rồi mà phay hay bắn nâu tập xa nè xa bay bọc con lại score đây rồi lo lon qua xe linh đây đôi dương ở lâu này tế ọt ấy nhau bỏ nè bắn xa chơi con quy không chấm nào con trâu bọc con bò con chấm lại nè bàn vào đây mắc con bàn mà phay hè con mà phay nè nít ca hái con con mỗi bàn con mà phay tiền hè con mà phay nó ca hái bàn trâu mà phay thì à trâu mà phay nó ca hái bàn trâu tuốt mà phay tiền nè bờ dọc đâu tăng trâu tăng con tăng trâu tuốt bà hai cả thân đấy bà ba hao tặc con trâu luôn nào cột cột đến nó xuống chấm quy không chấm nào bò thì sạp tăng trâu trâu tuốt tăng con nó nè không chấm nào nó múc sợi riêng cái này là bón nó nhổ bò cắt sợi riêng cái này nè chẳng mơ tới ấp đăng mui na dây vì sa kha thì chẳng lo mơ được dây vì sa kha nẹ miên sự thi nạp cột công và phật sát na ốp và thom quan pi và phật sát na du hai nâng chẳng đăng mui na dây vì sa kha sát thọ tê na hai mơ ấp đăng là mui na dây vì sa kha đó là cầu lang quạt chập đầm nè nâng chót chỉ kệ chót chơi chót tới bàn đăng tao đăng ai được dây vì sa kha cho có sát ấy sát giang đi nhổ mái có là chặt ví dụ mà rồi mà phải dây nơi ta sát bông của sa là bọc gọt nè chân dương không prăng nè phần mình ao xa từ ruột tế nè à vậy để tham trong bị chẹt thà hai tay bàn dương soi phò khọ khọ khné mau bị hai dương sần sầm mà đội đội khné nè nè đại châu chật ao tiến bàn nè à này song bàn một bánh cứ bo để bộ để trọp sầm bạch nè nâng nè sờ lanh châu chật hàng ao tiền nè sờ lanh châu chật hàng sập thò hàng bồ chia thò bàn một bánh cứ bảy nhà sầm bạch nhồng thọp khơi mà nục lạc rồi ngay cứ chật ta còn là câu nó cao máu cứ chết cướp sọt nè đó là đăng cái đây làm riêng ấy của trăm đại của trẻ mày đấy
ហើយយើងគ្រប់គ្នាប្រឹងដូចគេដែរប្រឹងរៀនអ្នកខ្លះប្រឹងណាស់ប៉ុនប្រឹងយ៉ាងម៉េចក៏អត់ចាំណាប្រសងយើងដូចគ្នាដែរព្រះអង្គខ្លះខំប្រឹងតែអាចមគ្គយាអាចមគ្គយាមគ្គយាអាចមគ្គយានៅដល់ប៉ុណ្ណាណាវាអត់ទៅមុខណានឹងពូជយើងសន្សំមកវាអត់ដូចគ្នាណាអ្នកខ្លះគេពូជបញ្ញារបស់គេនឹងមកណាដោយសារគេចូលចិត្តស្ដាប់ដោយសារគេចូលចិត្តបូជាធម្មរស់នេះ นะบ้านสิปูดนึงมาน้อมให้គេมีปัญญาจรณะแน่คลาสมซึมีปัญญาเพิ่นนะฮะដល់ละเนี่ยได้บ้านสิกไดสกผลุจิตนะให้ไอ้บ้านสิกไดสกผลุจิตนะโดยฆ่าปัจจัยทางดำจังนะมาเปียเลยนั้นយើងចូលចិត្តផ្ដល់សិកไดសកផ្លូវចិត្តឲ្យអ្នកដតីទីហោដូចជាប្រសងសំដែងធម៌ទេសនាឲ្យញាតញោមទីហោថាពងតកើតຕົកម្ដាយស្លាប់ឪពុកស្លាប់អីអញ្ចឹងបានសំដែងធម៌យាយទៅពយលធម៌ពយលអីទៅនាំមកគេរសាយផ្លូវចិត្តនឹងទៅឲ្យមិនដែរផ្ដល់សិកไดទុកក
đôi khi này họ chọn nẹt để ăn sâu miên rộp tràn cái châu chất ao ấy nè con ông phải chạy bốn bao giờ này giấy cái liền mẹ nè cái liền là phê sẽ chạy mẹ cái liền cố đấy cái liền là phê sẽ chạy phải chạy nè ngài tham sân câu xâm rạp chia ba rộ nè tham sân câu xâm rạp chia ba rộ mùi tiết bẹt lúc xâm đầy cho bạn nè nè nẹt đầy mau mình sâu chứ nâng nẹt đầy mau chứ tràn bi ở tây tạm một đạch ông này sẽ khá bọt tì mùi bà na cho chất biết biên kì nẹt khác mình mẹ biết biên trong mà dụ chỉ vật tì môn nâng sầm lạp kê nâng cách bay phong cách chương phong biết biên ở kê cao sẽ gây tốt lòng bạc về tình đi nè nẹt khác mình sầm lạp kê tế tìa hoa tạp bà miên nẹt bà mở ra do kê mà nâu nông tẹt nâng vay đông phót thẹt chê phải cháu đưa thách kênh đôi nâng nhóm chân chạc đạch khai mà khơi nẹt khác nà thơ bạc kênh nẹt bà mở ra nâng vay phong toát phong ai kênh đê nâu mà sọc mà xua nà kênh với lòng bạc ai mà nâu chỉ môi dương nẹt miên nâng vừa thêm lòng bạc lơ lòng bạc nâng tiền đó là vay đom tọt thẹ kê bật là nghe chẳng mau à lâu nó chui chảo là bộ cô nó chui chảo là mình trăm tiền nẹt bầm ra tê tì ho thần nẹt sai đắc cô đắc cả bay tập chua rồi là đắc kia tao tăng bị quả lâm mau đọt ngay tròn ấy hai nơi đó ấp đạo kia phật tật si mau ấy là vay đom tọt thẹ vay đom tọt thẹ bộ cô nó mau à lâu nó chui chảo toàn đấy là nâng chân đấy nâng chân như cũ cậu lại ư bà na mười tẩu phong mà thử miền tây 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 cái tiệt chỗ và nâng cho mình về chẳng ai tê ná không bằng xong xong sẽ ở đây là ổ cục ní chỉ vật cứ chỉ đầm nào đời chẳng ai ai rút riêng cài cứ chỉ cứ tôm xong nặng nẹ sang con là thó bật lọ ạc ạc rút tha khám biến nẹ na nàng sang chuộc bàn xây là thó bếp đôi chỉ nẹ đầm nào cứ mà nốt tê ta nở riêng chạ thàn rốt cháu là xây là thó lọc ao sọc xàm cục biên nạc xàm thập bàn cây sọc bằng đất bụng đai xoay rau cây sọc nơi lơ cầm no tốc này nẹ là tầy tay bắp lâu lọ tiên đập rập bây ao mà nốt cục vây nàng chạy chạm bò nhôm đã ban thưa bọn ao tiên bị bất chỉ miền phò priệp đôi non tro tranh bị tẹt lương chạy tuột tẹt thành ọc con sao chấm này sao tro bị sai sầm rập lâu chay nó chỉ vật đấy cứ chia đầm nào lâu chay ai rút riêng cái cứ chỉ tôm sầm nặng riêng cái dương ở lâu nay priệp đôi chỉ tôm để dương sầm nặng mà đo mà cả toàn đấy mau mà đo mà cao sầm nặng mà đo mà cả sầm nặng mà đo mà cả hái mình men chia được bao dương từ tiếp để dương hai tay bàn tha sầm nặng mà đo mà cá phù dương và can mon thì chia được bao dương ập bàn bọc phơi bay thay từ cướp bê cướp khẩn nặng từ dương bị cha là na không bà làm mặt và thò oi là ăn men tên tới cứ dương chập ra nơi này bàn làm mau bị dương ở đại bàn bị cha là na mấy bàn lô tha con đã chỉ tôm sầm nặng mình men chia được bao dương là bao bao dương dương ham khoát bàn men đấy bỏ dương tật sợ ai sợ ai công sâu ná nè công sở quan công lăng công thái lâu chiết lấy sam sập pi nâng công đặt bờ ra ná công đỏ bờ ra phần mi này ná lâu dây class sợi nhanh mất đôi cong thì vọt nâng chắc sợ là pi nè vương khoát và ọt ban nè nít thà công ao sở quan với sở quan sáy nít thà công ao chuối với chuối sợ nít thà công ao với sâu nè dương khoát ọt ban mình tâm tệ khoát rồi bỏ nâng mình ao chặt trộn trộn bàn tế thay em tiền khoát mình ao bay pli tới ọt bàn tìm mẹ năng hai để thả con tay chỉ tôm để dương sầm nặng mà đo mà cao còn nó cao mau ở lâu nít sầm nặng ở lâu nè slappy ở lâu nó tập cao cả lại xây mũi tiết sầm nặng cả lại xây nó tiệt slappy cả lại xây nhưng tập cao cả lại xây tiết sầm nặng cả lại mũi xây tiệt nên chẳng bàn tham phải chịu thả chỉ vật nè dương cù nhà quạt bay không prăng là thường mạch để dàn bàn cao mau hơi nít sai phiệt chim mà nô nè không prăng sầm sầm sẽ đây là công phá đo sẽ đây tục ở nhà đất tây công bậc căn mòm huông hai chân này phải chăm chỉ nít lúc tọt tên quay cũng đất cặp chặt khi đầm bay phò phải giỏi là tài khôn dương bộ về ăn miên dương
ណាអញ្ចឹងណាយើងពិចារណាបន្តិចអញ្ចឹងពុទ្ធសាសនាអត់ចឹងទេហេតុយ៉ាងណាផលយ៉ាងណឹងញោមសាងយ៉ាងណាត្រូវតែទទួលយ៉ាងណឹងយាទីសាំងវគ្គបតេប្រជាញោមសាប្រុសបណ្ដោះនៅក្របពូជណាតាទីសាំងលក្ខបតេប្រឡឹងរមែងបេះផលផ្លែផ្កាយ៉ាងនោះកម្មអ្នកកាត់ក្រៃរឿងសត្វលោកអត់ស៊ីសំណុកអត់មុខសាកាត់យុទ្ធធម៌តាមហេតុការយើងប្រព្រឹត្តយ៉ាងណាទទួលយ៉ាងណឹងណានឹងប៉ុណ្្នឹងចុះ